Tilemekezenso Mulungu madzulo ano. Tikungoyamika Mulungu kuti madzulo ano takumana ndi nyengo ngati yomweyi. Popeza palibe chokwezera mawu, ndiye kuti zidalira uchete wathu komanso kuchereza khutu makamaka kwa abale amene muli chakumbuye uko. Sitikutenga nthawi kuti mwina tizikonzekeretse chifukwa nyengoyo ikuoneka yobalalika ndithu. Madzulo ano tingoyambako phunziro limene sitikwanisa kulimaliza, koma ndimafuna tigawane pa mawu amene tikadayamba nawo apa Luka chapter number 8 52 mpaka verse ya 55. Pamenepa patithandizira umboni ophatikiza ndi phunziroli umene ukadatithandiza. Timamva kwa anthu ambiri kuti munthu ukalowa chipembedzo cha Satana, munthuwe akuti umagulisa mzimu. So anthu ambiri kumvetsa pachochitikachi kumakhala kovuta kuti mukamvesese. Naipeza nkhaniyi yofanana ngakhale kuti inu anzathu amene tikuyenda nanu limodzi mchikhristu powerenga Bible tili ndizo tanthauzira zathu, komano nawonso achipembedzo cha Satana kumene ndikuchokerako ine pa nkhani yakuti munthu amagulisa spiriti yake, mzimu wake kwa Satana ndiyerekezi. Ndi nkhani imene iwowa nawonso adayilemba m'mabuku achipembedzo cha Satana, makamaka mu buku lawo limene limatchedwa kuti Satanic Bible, imene inalembedwa ndi Anthony Levera. Ndili ku chipembedzo cha Satana pa nkhani yakuti mzimu wa munthu umagulitsidwa. Ine ndinali womvesesa bwino kwambiri chifukwa ndinali bwenzi la Satanayo, ndikuphunzira njira zambiri zimene Satana amapanga pofuna kukopa anthu kuti akhale mbali yake. Tikanena kuti kuchimwa ndi kwina, kulowa chipembedzo cha Satana ndi kwinanso, malingana ndi kutanthauzira kwa zolemba za chipembedzo cha Satana pansi pa Bible lawo limene adalemba ndi Anthony Levera. Tamvera, kuchimwa ndi kwa tonse mukutiona ife pano, angakhale kuti tili mchipembedzomu Satana amatiyesa timachimwa, timakhala kuti tili mbali ya Satana, koma sitimatanthauza kuti pamenepo takhala mamembala a chipembedzo cha Satana, chifukwa kusiyana kwake nkwakuti mwangochimwa koma muli ndi chikhulupiriro chimene mumachidalira, kungoti mwakanika kuti muchiyimire kuchiteteza posinthanisa ndi mayeso amene akubwera kwa inu. Koma kujoyina chipembedzo cha Satana, tsopano iweyo wekha umakumana ndi Satanayo kapena amene amayang'anira chipembedzochi ndi kudzipereka, mutalonjezedwa kapena inunso kulonjeza kusinthanisa ndi nsembe. Choyamba. Chachiwiri, kugulisa mzimu wanu. Kodi zimveke pamenepo? Now, munthu ali ndi thupi ndi ali ndi chani? Ndi mzimu. Now, nkhani imeneyi yakuti munthu ali ndi thupi ndipo ali ndi mzimu, ndipo kuti mzimu umatha kuchoka kapena kubwera mwa munthu, Satanic Bible imafotokoza. Koma ntalowaso ku chikhristu ndikuyamba kupemphera, ndikuyamba kuwerenga Bible, ndinakapeza kankhani kofananafananaka. Ndiye ntioneka ye lathu Bible, buku la Luka chapter number 8 Luka chapter number 8 52 mpaka 55.
mumvesere. 52, 55. Aulena kuti 52. Ndipo anthu onse anali kumlirira iye ndi kudzigugula pachifuwa, koma iye anati, musalire, pakuti iye sanafa koma agona tulo. Tamveserani. Amene ndi Yesu wabwera ku dziko lapansi, wazapeza kuti mwa munthu muli zinthu zingati kaye? Thupi komanso cha mzimu. Kodi zikumveka pano? Ndiye akufika pa khomo la msungwana wa zaka zochepa, akumpeza msungwanayi. Ndiye mene akupeza kuti wamwalira, makolo akulira. Ndiye kuti munthuyi wasiya kutani? Kupuma. Mmene akubwera Yesu sakunena mawu akuti wafa, koma akunena kuti musalire, amene watani? Wagona. Kodi zikumveka pano? Mmene akutanthauza kuti wagona, tikati kugona sikufa. Inu mukagona makhala kuti mwafa ngati. Ndiye kuti chinthu chili ni moyo, koma changochoka nthupi, ndiye chatani? Kwakuti kuli kuthekera konse kwakuti chinthu chimenechi akhoza kuchita nanso ndi kubwerera soncha nthupi. Ndimafuna kuti Baibuloli litithandize pang'ono, koma mbali yayikulu mumvere ku umboniwu kuti ku chipembedzo cha Satana munthu umagulisa chani? Ndiye nawonso pondiphunzitsa ankanena kuti mzimu wa munthu sumafa. Kodi zikumveka izi? Chifukwa cha ichi Satana, ineyo Satana, ndikabwera pa munthu ndimathamangira kwambiri mzimuwo kuti ukhale bwenzi la ine. Ndiye munthu mogwirizana ndi thupi lache amayenera kuchita malumbiro kuupanga mzimu wake transfer kukukhulupirira, kuti usakhulupirira Mulungu koma ukhulupirira ineyo Satana. Kodi zikumveka zimene? Koma pofuna chitsimikizo pakati pa munthuyo ndi ine, ayenera kuti andipase nsembe, asonyeze kugonjera. Ndi pamene sopano chipembedzo cha Satana magazi amayamba kutani? Kutchulidwa. Kodi zikumveka izi? Amen mpingo. Kodi tili limodzi? Now, ngani mukuyipeza apa ndi udani wa ukulu ndi chipembedzo cha Seventh Day koma somboni za Yehova. Kazi kumveka kaya? Amen. Ani ndikudziwa kuti chinthuchi kuchilankhula pakati panu nchonyasa. Chifukwa Seventh Day imatiuza kuti akafa munthu basi watani? Kulibe chilichonse chimene chimakhalapo. Mboniso zimatero. Kazi kumveka kazi mezi? Ameni. Pang'ono tikaliyang'ana Baibulo likukhala ngati likusiyanisa pang'ono ndi mmene ife timata ndi Baibulo ndikuwerenga. Ameni mpingo. Bwerera mbale wanga kuti munthu amvese. Luka chapter 8 verse 52. Ndipo anthu onse anali kumlirira iye ndi kudzigugula pachifuwa, koma iye anati, musalire, pakuti iye sanafa koma agona tulo. Verse 53. Verse 53. Ndipo anamuseka iye pwepwete podziwa kuti anafa. Verse 54. Ndipo iye anamugwira dzanja lake nayitana nati, munthu tauka. Verse 55. Ndipo mzimu wake unabwera ndipo anauka pomwepo. Tichewa mkumva koma? Ndiye tabwera ni pa verse 53. Verse 53. Ndipo anamuseka iye pwepwete podziwa kuti anafa. Amen mpingo. Amen. Soti mfane pa mu Baibulo muli zinthu ziwiri zimene zimafotokozedwa pa nkhani ya kuchoka kwa munthu.
Amen. Pali kufa ndiye pali kuta. Tieni Ezekiel chapter number 18. Yambira 1 kutsika musi. Amen mpingo. Masamu ake ndi omwewa amene ndikufuna kupanga pamenepa. Uku ndikungofuna ndikuyerekezereni chimene Bible limanena ndikuti mumve chimene Sataniki amanena akamanena kuti ndagulisa cha mzimu wa Mulungu. Amen. Chifukwa chake ndikubwera ukuku kumilanduku. Fa ndikuyamba ini milandu mumva pokopoko mawa. Kami ndioputa inafunika kukainena kuchipete. Osati pa 7th day. Tiyamba wanga wele. Ezekiel chapter 18. Ezekiel chapter 18 verse yake ndia Ungambira 1 kumatsika musimu. Kala ngati mupeza pena pake pamene ndikufuna. Tukambira verse 1. Verse 1. Ndipo anandidzera mawu a Yehova akuti verse 2. Mutani inu ndikunena mawu za dziko la Israeli wakuti Atate adade mpesa zosacha ndi mano anayamira. Verse 3. Pali ine ati Ambuye Yehova simuzaonanso chifukwa cha kunena mwambiwu Mwisraeli. Verse 4. Taonani miyoyo yonse myanga moyo wa Atate momwemonso moyo wa Mwana ndiyo yanga, moyo wa Mwana ndiyo yanga, moyo wachimao ndiyo udzafa. Amen. Amen. Akuchallenge apa akunena kuti miyoyo yonse ndiya ndani? Ndakutima uyawa wofunika kuti amve oyamba ndi Satani. Kodi ndikumvera? Adziwe kuti cholengedwa chilichonse moyo ndi wanda ndi wake. Amen. Koma akunena kuti tamverani moyo wa Mwana ndi wamkulu yonse ndi yayi. Koma moyo wa munthu ochimwa ndi umene utata pamene pasakugwiritsa ntchito mawu akuti kugona. Kodi zikumveka pa? Chifukwa pakhuza uchimo. Sopano Bible limati moto yake ya uchimo ndi chani? Kodi zikumveka izi? Ndiye kuti kugona ndi imfa zofunika kuti mpingo tizizikwanisa kuzimvesesa ndi kuzisiyanisa pa ulendo wopita kumwamba. Kuti kodi ndikadzamaliza ulendo wa nthawi ya pansi pano ndidzagona kapena ndidzafa? Kodi zikumveka izi? Kutera kumkangano uwu kulimbika uwu ndikusakasaka zosachitika final day ya chani ya moyo wanga kudzakhala kufa kapena kuda. Ndakuti mkangano utikukangana ndi Satana pano ndikufuna kuti mzimu wanga usazata koma udzatani udzagoni. Kodi zikumveka ize? Kodi zikumveka ize? Now Yesu Kristu wafika kwa msungwana wa zaka pafupi 8 sisi kupitilira 9 watani wamwalira. Zikumveka kodi? Maonedwa makolo akuona kuti wafa chifukwa kugunda thupi akupeza kuti chimene chimapanga kuti thupi likhale ndi moyo chatanimo chachokamo. Amen. Kodi zikumveka izi? Chimene ife a 7th day sopano tikachigwira chimenechi timachipanga kukhala kuti ndi mpweya. Kodi zikumveka? Kuti chikachoka basi cha uthu noweya chabalalika palibe sopamene mungakachitake mungakachipesi. Kodi zikumveka? Timakhulupirira ziti zimenezo ndipo chiphunzitsocho timachicha kuti state of the dead. Momwemwe kuti kodi akufa chimachitika ndi chani? Na zikumveka zonsezi tiziphunzira kwalinganeso ndimene ife a 7th day tikalimvera cha Bible. Koma kwa lero popeza ndili ndi umboni. Amen. Wakufotokozera kuti kodi akati mzimu wa munthu umagulitsidwa ku Satani amanena zoona kapena zabodza. Ndendabwera ndi umboni kuti ndizoona. Amen. Mzimu umaupereka. Amen. Ngati mmene inu
mwauperekera kwa Mulungu kuti pamapeto ukasiyanisa kugona ndi kuda kuti zikumveka zimene. Ameni. Tsopano tamvera, chipembedzo cha Satana chikutsimikizira kwakwanira kuti munthu mzimu wake umatha kutengedwa ndi kuyamba kulamulidwa ndi Satana mdierekezi for full time. Osati kuti lero apemphera mawada achimwa ayi, koma kukhaliratu wa mtundu wa Satana mdierekezi. Utapereka cha pamenepa ndikufuna ndinene kuti thupi limabwera pambuyo kufunika kwake kwa Satana. Satana amafuna kwambiri mzimu wa munthu. Amen. Muli nawo mzimu mthupi lanu. Amen. Pia musana mwalire monga tikuwerenga malemba, pamakhala kuyendayenda kwa mzimu wanu mosogozedwa ndi mphamvu ya amene mudamulandira. Ndiye mzimu umatha kuchoka kukapanga zimene ukuta. Kodi zikumveka zimene? Popeza mudakali ndi moyo, ndiye kuti thupi limakwakwazika kuyenda limodzi kumene mzimu ukufuna kutani kupita. Amen. Pia pamenepa mukasiyang'ana nokha mupeza vuto limene limakukufutani pa moyo wanu. Kodi kukacha mamawa mzimu wanu umayenda bwanji? Amen. Mwatuluka paja pakho. Tikunena kuti muyerekeze ndima wa Mulungu amene munawalandira. Ndiye kwacha mawa mzimu wokhala mkati mwanu umayenda bwanji, kumene umagwerako. Ndiye chitsimikizo chakuti mzimu wanu uli m'manja mwa amene umagwera pa zochita. Zikumveka pamenepa? Ndiye kuti phase 1 tikapeza ma satanic worshiper akusonkhana pakachisinga tipano. Amen. Chifukwa mmene uli wonse mzimu wawo umasokozedwa ndi mzimu waukulu wa Satana, ndi kumalondola kumene Satana akufuna kutaliko kupitako. Kazi kumveka kaya? Zingosiyana kutilika kona la Sabata inyo mubwera kuchaji. Acha anaperekera nsembe ndi kugulisira mzimu wawo wa Satana nkuchali chikomwe saka. Kodi zikumveka? Hey, now tatu waneni masamu amene akupeseka pa Bible pa. Amen. Unalegeza verse ni bale wangu? Unalegeza verse 54. Ndiye tawerenga so verse 54. Verse 4 sadi? The 8 to chapter 52. Luka chapter 8. Luka chapter 8. Sorry, kumene kutachokako. Ndimangofuna kuona kuti mzimu kumene kuti manena kuti kufa kumachitika munthu wochimwa. Koma Kristo amagona. Amen. Luka chapter 8 verse 54. Ndipo iye anamgwira dzanja naitana nati, mutu tauka. Ndiwerekeso 54. Ndipo iye anamgwira dzanja lake naitana nati, mutu tauka. Verse 55. Ndipo mzimu wake unabwera, ndipo anauka pomwepo. Ndiye mafuna timvane mawu kuti ndipo mzimu wake unatani unabwera. Chakuti kulibe chingabwere. Kodi tikumvana pia? Chintu choti palibe chingatani chingabwere ngati. Ameni. Chimene chimabwera ndi chintu choti chichani chilipo. Kodi tikumveka namu? Ndikudziwa kuti imene ni milandu ku 7th day. Koma ndikuvomera ndi pachikeni. Amen pingu. Amen. Kodi tikumveka isi? Ndikudziwa kuti ndikunyula kunzika za 7th day. Koma kodi chintu choti kulibe chingabwere? Pano akunena kuti atagona. Chimene chikupanga kuti agone
ndi mtundu wa mzimu wa munthu kuchipembedzo chimene amata kumene anali full time iyeyo. Kodi zikumveka ndikumene kukumpanga kuti pochoka mthupili apita akagoneke mzimu ukagone. Ndi chifukwa chake muziphunzitso zathu akhristu timanena kuti kuuka wachani kachije wachimumamvanya matakusukulu. Kuuka kumachitika ni munthu amene wata ndeti kamanena kuti Yesu Kristu adzabweranso ndipo padzakhala kuuka kwacha. Kodi zikumveka sini? Ameni. Kutanthauza kuti pamawu akuti kuuka pakatipa payenera kukhala mawu akuti kugona. Zikumveka wala na Mulungu? Ameni. Amen. Koma mundimvese pa uku sikomene ndikufuna kuti inu mumve, koma ndimafuna ndinene kuti ife amene tachoka kuchipembedzo cha Satana kuti tikumanero panopa mzimu wanga umene ndinaugulitsa kuchipembedzo cha Satana ukagulitsa mzimu wako pansi pa nthaka ino palibe ngakhale mmodzi amene angakwanitse kukaulanditsa mzimuwo kupatula Yesu yekha. Amen. Zimenezi mabuku a chipembedzo cha Satana analemba mavesi ndi machapter okwana 21 kulitsimikizira dziko la chilengedwe cha Satana. Ndikakutenga ine kunthaka ino ya pansi pano palibe amene adzakuwombola m'manja mwanga pokapoka cholengedwe cha uzimu. Samachula kuti Yesu kuopa amanguti cholengedwe cha uzimu. Amen. So imene ndikuifotokoza pano ndiye mphamvu ya kukhulupirira Yesu pamene pamasiyanirana Yesu ndi Benito Mussolini, pamene amasiyanirana Yesu ndi Haile Selassie, pamene amasiyanirana Yesu ndi Bahai, pamene amasiyanirana Yesu ndi Shinto, pamene amasiyanirana Yesu ndi Muhammad, ndi pamene. Amen. Kodi zikumveka? Amen. Tamvera mmene tinali kuchipembedzo cha Satana amene tinagulitsa maso athu ndi maphatikizapo anyamata achisilamu amene tidali nawo limodzi. Mmene nditatuluka ine ena anatulukanso chipembedzo cha Satana. Kodi zikumveka? Koma anachituluka pakamwa analephera kukalanditsa so walephera siwowa koma kuti mbali yawo kunalibe ngakhale mmodzi wamphamvu amene angakalanditse so imene yagulitsidwa kwa Satana. Umabwera kwawekha so maisiya kuti komiko. Kudikira cha Ezekiel chapter number 18. Moyo wochimwa ndiwo umene udzafa. Amen. So let me assure and tell you, Tambera, ine ndidapeza chinthu chopambana kwambiri kudziko lapansi. Chinthu chimene sindimafuna wang'ono wankulu wokalamba achiphonje pamapeto nthawi ya pansi pano. Ndiye kupeza wamphamvu amene amakwanisa kulanditsa cha ngati mmene adalanditsira wa inu. Kodi zikumveka namu? Sindikadakhalapo Twaibu pakadakhala kuti Mulungu sadachita chifundo kutumiza mwana wake. Chifukwa mabuku a Satanic Bible amanena kuti mmene wabwera kwa ine palibe chimene chingakulanditse kupatula cholengedwa chacha. Akunena za Yesu. Amen. So tamvera, sindabwera ku Chikhristu ndi maganizo kapena ndikufuna kwacha kwa mtima wanga ayi, koma between me ndi Satana pakatipa padayima wamphamvu kuposa cha Satana amene amakwanisa kukalipira ufumu wa chilengedwe cha Satana ndi Yesu yekha. Kupatula angelo wonse sangakwanisa kumulanditsa munthu m'manja mwa Satana. Ndi ndani yekha? Yesu yekha. Kodi zikumveka namu? Amene Yesu timulalikira ku dziko lonse lapansi anthu amulandire
chimene chidzapange inu kugona malo mwakufa. Ndikumveka pa? Ndikumveka nambu? Ndikumveka nambu? Tambera. Amandipeza siku lina kunabwera gulu la woimba mosogozana ndi msilikali woimba. Kuni zikumveka zimene? Kanyamarama timfata mu Blantyre ticha. Anakumana wonse ndikukakhala kuliro ku hotel. Akuti ife timalandira ndalama kuchoka kwa anthu amabungu a Satana woimba, ndipo ena ife tili mchipembedzo cha Satana. Mayina awo tikuti ndizatchula pano inu kukhumudwa. Woimba achimalala mosogozana ndi msilikali woimba. Kuni zikumveka zimene? Tambera. Ndakuti achimwene mubwere. Chimene ndikufuna ndi anzangawa mutiuze njira imene ikukupangani kukhalabe ndi moyo mutatuluka chipembedzo cha Satana, ndipo kuti mutithandize kuti ifenso tipulumuke. Ndauza kuti ngati Mulungu sangafune kuti inu mupulumuke, ineyo ndikunama. Kodi zikumveka numu? Ndi chifuniro cha wolenda yekha kunditumizira Yesu pa mkangano waukulu wolimbira na luso limene ndidali nalo lokwanisa kupanga identify mizimu ku dziko lapansi, kucheza nayo msanga ziwanda ndikundikonda kuposa aliyense ku dziko lapansi, ndimakwanisa kungoyitana. Kodi zikumveka zimene? Kalano atuluki, Janaba atuluki. Kodi zikumveka zimene? Amiki atuluki, Darida atuluki. Azingobwera ndimakwanisa kwasonkanisa anyanya amene. Ile kulauza soda? Sochita inu mupita ku Blantyre. Kula mai uche bambo uche ito kujauja. Pita ni kumene. Mukamaka bwera mukatenge mapanti. Kodi zikumveka? Amai koma ninafula tunaika. Bambo sikoma tu ninafula naika. Ukangotenga ile yasulo icha. Ya dani? Yasowa paka lero kukuipeza. Amen. Yo sabi mkwele kundifanya kumapati yaka. Amen. Kodi zikumveka? Kuna mkangano waukulu kuzomba ndakhala pansi ndikuchita study mabuku atatu, Bible, Satanic Bible ndi Quran. Panali mkangano wachana waukulu. Satana akulamulira the whole entire Satanic Bible. Kodi zikumveka? Ala akuyang'anira Quran yonse. Kama kundimva hivi, yes ndi chief wa Bible. Akuti makanga kano bwana tikufuna kasiriwa kale wa ndani. Kodi zikumveka zimene? Tiona amene apina kondo imene basi pa ina kumaweleka kulemba mavesi a Satana ndikutenga kuchosa kuti ndikangofika pa tondwe akanditani lero akandiziwa. Kodi zikumveka zimene? Kolani pa Bible akuliwerengerera nyenwa kuwerengerera nyenwa nena nyenwa. Kodi zikumveka zimene? Linali siku la malisa la kutumikira Satana. Siku la malisa limene ufumu wa Satana mulengere pansi na kale masupamatsi. Anadziwa kuti Yesu ndiwe mkulu kwambiri. Ansanga achipembedzo cha Satana chakale amafunsabe mpaka chaka chatha zinateka bwanji Twaibu Hamadu Hamid kupulumuka ifa tikuyesera no way out. Anatseka ndikumuwuza kuti anali wachikulire dzina lache ndi Yesu. Amene anandigwira dzanja ndikundilandisa m'manja mwa Satana ndiyerekezi. Amayi abambo tikutsimikizire tikamanena za dzina la Yesu palibe chifukwa chochedwera. Ndikupanga timukufungatira kufunda kukumbatira kuhukambira uchimo ndikufuna kwanu. Sikutokulandisani palibe. Alipo amene analandisanga ine. Kodi zikumveka nangu?
Amen. Amen. Msonkhano yabakatika mzimu wa mtu. Amen. Kulimbiana kuti utumikire Satana kapena Mulungu imachitika. Ndiganizo lakuti ukatumikira Satana siku lachoka udzafe. Kodi zikuveka? Amen. Amen mpingo. Kodi tili limodzi pano? Ndiye buku lichatiwerenga likunena kuti atangwira munthu ndikumuyitana dzina. Bible likuti mzimu wake unataniso unabwereranso. Ndiye kuti anakhala sodija ndi moyo. Amen mpingo. Kodi zikuveka? Na kutamverana. Ndingapite kutali koma kumene mungabalalike. Amen mpingo. Zikuveka? Koma tikapita pa mtanda chinthu chija chimene 70 timanena kuti kulibe. Tamvera, Yesu akuti akumaliza moyo ndi akuti ndipo anapereka. Ichewa simunamvende paka. Akuchoka Yesu kudziko lapansi chichatimati kulibe. Akuti akupereka. Kwani Mulungu polandira mzimu wa Yesu analandira palibe. Nakosana. Kwani zikumveka? Amen mpingo. Chimene chitifanya kuti tinachitayirira osachisamalira. Ndi pamene timakhala tili pa chipembedzo cha 70 koma kukanika kuchita defeat uchimo. Ndikukwanisa kusoma Sabata loka. Sana mpe munthu ndibwereza. Chimene chitifanya kuti sitinachimvesesa, tinachipanga misinterpret, tinachipita mislooking, tinachiyang'anira pambali. Kodi mukundimva? Mukumvanya matai? Ndi pamene mumaona kuti kuchingiriza uchimo kumatikanika. Timakukwanisa kusunga cha Sabata loka. Ndiye muli mbiri mizimu zachisebwere. Gona nanya mata 7 step katiti. Palunsuka ndiye muli yadwaika kuika chikwama. Simukumva inu? Simumasiva zimenezo. Kwa nini mumaganiza kuti ni chiphunzitso cha 70 day? How strong we are. Ndizomveka kuti kulimbika kwa ife mene timadzilira Bible a 70 day. Ndikuyenera kukhala pandanda wamasala enu uchimo wakisabwe. Pali china chake chimene sitile chimvesese. Mukunita sai? Chimene timachipanga sideline. Amen mpingo. Amen. So let me tell you. Zipendezo zimene sisimazama kusamalira sakafoto kwesedekani simu wa Mulungu ndi 70 day mboni za Yehova. Kodi sikuveka? Alili watili kuchipembedzo cha Satana timaona bwanji. Sakumva mtu. Timaona bwanji. Likulu la chipembedzo cha Satana cha ufiti mboni za Yehova disimene siri di 75%. Mfiti zochoka kuchikristo. Kodi kumveka simeni sana. Kwa sababu tikafuna mapulei au fiti tili kuchipembedzo cha Satana isa tukale ni mboni za Yehova. Kubalika chumba ulendo la. Wopata. Kodi mukundimva? Mukafika ku spirit of adultery chipembedzo cha Satana chimati chanapa. Chipembedzo cha 70 day 97%. Kodi zikumveka na Mungu? Kodi zikumveka na Mungu? Ngati mukufuna kuzemba kuti mukagwirane mchumi yangana ku 7 ise umpeza chisawawa. Ndi chisawawa ndizo 5. Kodi zikumveka simeni? Azimai musafutike ngati mukufuna simahule na chimuna muzipeza kucha ndizo 5. Ndizo 5. Mungu esera misonga yambira ngoti pa kuchona kanga. Kanga. Kodi zikumveka na Mungu. Chifachani timalepera kumvesesa kufunikira kwa mzimu umene pano akunena kutata pemphera unakaniso umene Yesu pochoka hakuti ndikupereka cha chapter 6 chapter 7 chama chiti pamene Stefano akumwalira
kuchoka kutiko la pasi. Akuti chako. Akuti ndipo anatenga mzimu wake na uta. Mukumfati. Kwani Mulungu inopenga kulalira chinthu choti palibe. Amen ipigwe Mungu. Amen. Amen. Panene papo ndio kuziwadiwa imani wanyambatai mukakaimfera panopasa yabakale kuyenda siyame defensive mechanism mmene atetezere chimene mumva kuti hayi kulibe ndani nimefresh kwa mimi ndipweya penuma ndipweya Mulungu analandira cha hii malikana ndini Mungu analandira cha kutoka kwa Yesu unalipea Stefano akupeleka cha Mungu kulandira cha kuikachumba kulizungumzeka na Mungu ili ndijani ni Bible kulizungumzeka na Mungu tikasamalira chimenechi ndikudziwa kuti chili ndi mwayi wogona kapena kufa tisasichinjirisa toka kuchimo ndikudziwa chilango chimene tidzalandira. Amen. Chivumbulutso chapter number 6 tiyambira pa verse number 9 kuti timalizire pamene. Chivumbulutso chapter number 6 verse number 9 tiyambale wangu verse yake number 9 inde akuti ndipo pamene anamasula chizindikiro chachisanu ndinaona pansi pa guwa lansembe mizimu ya iwo anaphedwa chifukwa cha mawu a Mulungu. Daima ndikai pamene anaona cha kodi zikuveka pa amaenda pama tonse tentisiyang'ana kunjaku tione mphepo ngati tiione ili pati yatentisiyang'ana mphepo ili pati ndikudziwa kuti ukumva kupyeteka wasepe kunyesilo kwabi pachiphunzitso tinchabodza pa iweyo tentisiyang'ana pamene pali mphepo mukuiona basi sono Yohane hakuti ndinaona chimene chimaoneka ndi chimene chilichogwirika. Mind you be careful. Amen mpingo wa Mungu. Ndi chimene chilichota somero chogwirikachi mukapanda kuchipangekera ndi pamene mumadzitayirira pa uchimo chifukwa mumangoona thupi limene lidzaola kodi sikumveka zini mumaona cha limene lidzaba ichinji simuchisamalira chisoni mphepo pamene Satana akabwera amafuna chiti kodi ndikumveka pano ndikumveka na Mulungu. Ameni ndakuti anaona ameni pino malingana kumvesesa kwaine amene ndifunika kuti anyamata mundiike kalasi mundiphunzitsa chimenechi kumva kwanga akatikuona ndimamva ngati chinthu chogwirika ngati chili chosagwirika kuti ni mphepo ndikufunika Bible study na Mulungu kuti mundithandize kodi sikumveka na Mulungu. Amen. Kunyamira pachiyani mpaka pa mapeto sinaione mphepo munthu akuiona uyu ndi Yohane bola akadakhala Mulungu akananena kuti ndikuona cha ndikuona mphepo chifukwa yeye amaona mphepo yeye ndi yake mphepo amakwanisa kumvesera mpiti wenyere pamene kuyenda patatu amaisiwa njoka njira yake pamadzi koma munthu ali ndisoona sawa munthu wako ndiye uyu ndi munthu akuti ndipangireta kodi chooneka chindi chani ndi chimene Yesu pa buku la Luka licho akunena kuti musalire wagona kodi sikumveka zini chimene akuti chagona ndi cha situpi koma cha kodi sikumveka nani. Amen. So Stefano akupereka mzimu wake ine ndisapita kutali chimene kufuna baba ndi chani palibe kanthu kuti chiphunzitso cha chipembedzo chathu chitiphunzitsa bwanji ndine okhonseka kumvera koma chinthu chimene ndimangofuna ndikuchenjezeni kuti with this teachings state of the dead ndi pamene pali loophole imene timale
Kodi sikumveka? Ameni. Ameni. Timalepera kuchisamalira chiti mapeto wake ambiri achipembedzo chathu amafa malomota mogoni. Ameni pia. Ndiye kulira kwanga kwakuti pamene tikumaliza mpingo uthenga wabwino pochoka nthawi yapansi pano, pemphero langa ndila kuti inu musasamwalire koma musagone. Kodi sikumveka namwe? Ndiye kulira kwanga kumeneko kuti mudzagone, chifukwa tsiku limenelo lipenga lidzatani lidzalira. Paulo akuti amene anagonawo sadzatitsogolera nda ndi Baibulo tu. Akuti mphepo kani akuti amene anakaniwo bwino tumakosana bwino. Kodi sikumveka? Anagonawo ndi amene akuti sadzatitsogolera ife amene tili cha chifukwa atenda chimene chizachitika ndi chani? The returning of the spirit idzabwera mzimu udzabwera somacha wamu. Amen. Sikumveka sono apa mkulu yakuti ndinaiona mizimu ya iwo amene anaphedwa. Amen pi. Kodi ndikumvana pa? Ina maenda bambo nimafuna ndikutsimikizireni kuti chipembedzo cha Satana ngati chakhala chili chowawa ndi chifukwa cha mzimu umene chimatenga. Tamvera, mamiliyoni nali nawo, chisangalalo chinalipo, thupi ili munthu sangandipusise langa lilakondwapo ngati lanu silina njoye ndinuyo, koma ine langa lakanipo ili makosana ine na njoya kopi. Kodi sikumveka isi? Koma munjoyi umene pamati pakabwera kanthu kamene kakusonyeza kuti thupi ndi mzimu zikhoza kuta kusiyana, timanjenjemera kuwapa kwambiri chifukwa last destination ndimaidziwa kuti kungochoka pano. Satana sabisa inuyo ndiye mukabisira vantu mu 70 koma Satana sabisa amaneneratu kumene mzimu waukuta ndipo akunena kuti kumene kundiye kutakhala kuta kufa chifukwa simudzakhalanso sakumva mu ndiye kakangotika supuni kodebe mwanji kuti kodi sikumveka simu pachalitatimu situbi mukuliona muli zinthu ziwiri mene. Amen. Mmene muli Twaibu wacha wankati ndi amene tikumulalikira pano. Kodi sikumveka kuti amene asinthike abwera kuchitembenuko. Now mukamene za amene wankati mpingo wa Mulungu, let me tell you and on you, watch carefully mukamachita deal ndi spirit yako. Amen. Sikumveka kuti na kutambera mukakaika pakusamalira chimenechi ndi pamene pamakhala kuti palibe mafunso chinthu choyesa chingata ndipange kapena lisapange palibe cha bola ngati thupi likuchita suti chimene Satana akuta nicho akunena. Koma mukafuna kusamalira chimenechi mumayamba kuganizira kuti kodi chimenechi chikuyenera kulandira ichichi. Ndiye mzimu amanena kuti ayi chifukwa cha Bible kuti mzimu wa Mulungu ndi mzimu wa Mulungu zimachitirana chani? Kodi sikumveka? Zimachitirana cha umboni kuti inuyo muli anacha umboni wakupulumuka kwanu ndi so yanu ndi mzimu wana payenera kukhala ground imene ziwiri zisiyenera kukumana. Amen pi. Mzimu wanga ndi mzimu wanga kuti ine pokhala mthupi ili mzimu asakondwerese thupi ili koma akondwerese mzimu wa Mungu kuti pachimaliziro chake ndisazafe koma ndizagoni. Kodi sikumveka namu? Whatsoever kaya tikhala kuti ndife mphepo katikhala kuti ndife chani koma ndimafuna ndinene kuti tisamalireni
kuti pamene tikuchoka dziko lapansi ana Mulungu tisazafe koma tizatani tizagone. Kodi zikumveka na Mulungu? Ameni. Tizatani ifeyo tizagone, chifukwa kugona ndiye chinsinsi chakupambana kwathu. Machitidwe chapter number 13. Machitidwe chapter number 13 verse 36. verse ya 36. Akunena kuti 36, pakuti tu Davide mene adautumikira uphungu wa Mulungu m'bado wake mwaliyeka adagona tulo naikidwa kwa makolo wake. Mene Davide adakhala pakati pa mtundu wake ngati mmene wachitira Twaibu kutulusa maaudio kuchichewa pakati pa mtundu, anali kusamba manja kudikira tsiku logona akhala wopanda mulandu. Akhala wopanda mulandu. Simuzatimba mulandu wa Malawi. Ndinanena chilichonse chimene chinafunika. Ndipo dziwa lichi sopano dongosolo na sistimu yathu bilaine pondituma Mulungu ndikupita kumalechereche. Sindili patali ndi tsiku logona ndikupita kumagona ine ndikagone kumakolo wange Mulungu. Ndizakhala kuti ndapereka umboni kudziko lapansi. Ndilibe mulandu kwanyamata kuno ku Lunzu, ndilibe mulandu kwanyamata ku Blantyre, ndilibe mulandu kwa Malawi, ndilibe mulandu kwa Chewa, ndilibe mulandu kwa Mtumbuka, ndilibe mulandu kwa munthu amene adamva chichewa. Tsopano tikupita kokagona. Davide akuti mene ndinatumikira pakati pa mtundu wanga ndisanagone kumanda makolo wanga, ndinalankhula zonse ndikumaliza. Ananga ndilibe nawo mulandu, ayaya ndilibe nawo mulandu. Ndinanena zonse, ndinafika pa desitabo ayaya ndikumatenga botolo limodzi ndikumaonesa ayaya uyu ndi perfume mtundu wakuti amapangidwa ndi anyamata apansi pa madzi mothandizidwa ndi mamemedi. Samala yaya akamadzuka mmawa kupaka bemwe ndilibe mulandu ndikupita kokagona ine. Akamabwera akanyamula mtumba mwake waika power, divine power, energy, delete, wamwika huku waika sprite. Nilaita ndikwauza kuti sprite akuchokera ku the word spirit. Mandibike yafananga amenewa ndi wanthu ndi chipembedzo cha megamation chimene chinalumbisa kuyambira kuti chigumula chitani chibwere. Ananga ndilibe nawo mulandu ndikupita kokagona ine. Ndilibe nanu mulandu, ndilibe nanu mulandu wa Malawi. Ndinafotokoza zonse mpaka miyambo yonse mikanda ndinachula paliponse. Ndilibe nanu mulandu, ndilibe nanu mulandu. Ndinanena zonse ndilibe nanu mulandu mpaka kuti kubwera chimanga cholandira ndilibe nanu mulandu. Nanena zonse, nanena zonse, nanena zonse. Ikatayandikira kampeni malubino atayamba kuchoka. Ndinanena zonse ndilibe nanu mulandu, ndilibe nanu mulandu. Davide akuti pamene ndikupita nditamaliza kuchita chonse pakati pa mtundu wanga ndinagona ku mzinda wa makolo wanga. Ndili ndi kholo limene ndidzagone pa mapeto a nthawi ya pansi pano. Akundidikira anyamata ali kuguwa la nsembe. Yohane anaona mukuchita chani akuti kufikira liti inu mfumu yoona ndi yolungama
mudzaleka kubwezera chilango iwo amene anatidula makosi. Ndi ndani amanena mawu amenewa? Ndanyamata Petro, ndani amanena mawu amenewa? Ndanyamata Yohane, ndanyamata Polikapu, anyamata amene anatakuphedwa. Yohane akuti I saw with my eyes, blind eyes. Mapumula kanthawi kufikira akapolo ansanu adzaphedwe ngati cha inuweni. Akundidikira achina Polikapu, akundidikira. Ndilibe nanu mulandu, ndilibe nanu mulandu, ndilibe nanu mulandu, ndilibe nanu mulandu. Mpaka leo simunayesere nkuyesera kwamwe kukachosa Janela amene alipapewa somano 3 years mukumvera maumboni yanga koma chobaya chidakali apo lupu idakalisha momwemo. Ndilibe nanu mulandu, ndilibe nanu mulandu. Somano ndikuyandikira kogona ndigona posachedwa ndakwangula ndangosolola nthawi ya pansi pano. Kulira kwa mtima wanga ndikwa kuti tsiku lachoka ine ndidzangogona, ndidzangogona, ndidzangogona kudikira lipe losirisa ndidzauke ulendo kumpando wa chifumu. Ndinakumudwa ine ndikakapanda kukupesana nyemwa, ndikakumudwa ine ndikakapanda kukupesana balenda longo, ndikalira misozi ndikakapanda kukupesa iwe amene unamvera uteke sunatembenuke mtima, ndikalira misozi if I miss you. Kulira kwa mtima wanga ndikwa kuti mukanatembenuka mtima pamene ndikugona nawenso ukagone. Tikagone kuyadi ya makolo watu, tikagone kuyadi ya makolo watu. 1 Mafumu chapter number 2 verse number 10. Tikagone ife kuyadi ya makolo watu. 1 Mafumu chapter 2 verse number 10. 2 verse number 10. Inda akunena kuti ndipo Davide anagona pamodzi ndi makolo ake. Akagona analindia imene anakagona ndikulira kwa ine Twaibu amatuhamid hali ndikupita kuyani imene lipenga likadzalira ndidzangouka chifukwa ndi yani yamoyo. Ndikupita kukagona kwa makolo wanga. Davide anagona pamene lidzalira lipenga tonse. Davide ndine tulo tikadzachoka pa tikukakumana kwathu. Kodi ukakhalako iwe? Kodi ukakhalako? Kodi ukakhalako? Kodi ukakhalako? Asa anagona. 1 Mafumu chapter number 15 verse 24. 1 Mafumu chapter number 15 verse yake ya 54. 24 verse 24. Nagona Asa, nakagona Asa ndamalisakulandira ufumu, ndalalingira ndikuchita ufumu umene Yehova anatilamulira pakati pa Israeli. Nditamaliza ine Asa ndikupita kukagona, ndikulira msimayi, ndikulira mwana wa mayi, ndikulira nyamata, ndikulira mandoda. Pamene mukupuma tsiku losiriza tamujoineni Asa kuliyani yogona amene adzamwalira ndi Yesu. Lipenga likadzalira tikukakumana ndi mfumu ya mafumu. Ndikakhumudwa ndikakapanda kukumeza, ndikakhumudwa mutasunga masabata onse anakaza mtundu wanga mpaka nawo sasamba sicho choti
mafuso achani mampanga na matero mpaka wasasamba lose la tutu chisambira cha zulu ndinakumudwa kuti mdanuka ule munanuka ule ndinakumudwa ine pali tsiku limene inu ndi ine tidzagona kodi mudzagona kapena mudzamwalira muli ndi yankho malingana ndi kachitidwe ka mzimu wamkati mwanu kodi muli ndi yankho tu inu sindingafunike kuyankha ndine yankho limenelo sangayankhe ndabusa mulalikinzanga sangayankhe muyankha nokha kodi mudzagona kapena kufa asa kugona 1 Mafumu chapter number 16 verse number 6 1 Mafumu chapter number 16 verse number 6 nagona basa ni magoa yake nagona basa kona kugona kuyadi za makolo wake kola ngandani ina ndine njira ndishona Yesu ndiye tate wanga anakonza yadi ya makolo wanga podzandinyamula ine kaya ndili kabudula kaya mudzandinyamulira mpasa kaya adzakhala madabwa kaya ndidzanyenyeka ndi galimoto kaya idzangomesa ng'ona kaya mchimwala chidzangopinja koma udzakhala ulendo wakagona pa yadi ya makolo wanga ndiye Yesu amene ndinamtumikira mosaopakati sindinaliope boma sinamuope presidenti sinaopa sirikali sinaope ndende ndinaopa amene adzamaliza ulendo ndikundikonzera yadi yokagonamo ndidzakagona ine kuyadi ya makolo wanga kaya nsanga mukagona kuyadi yandani kani yosausa 1 Mafumu chapter 16 verse number 28 1 Mafumu chapter number 16 verse number 28 nagona omuli ni magoa yake omuli musapange mistake kuva ndigoneka bwina kwagona mundigoneka kuyadi ya makolo wanga don't make mistake musandigoneka kuyadi ya makolo wanga chimachitika nchani mukamwalira tiri kuchipembedzo cha Satana kani yosausa wanyamadawa kuli mafumu aifa amachedwa kuti nakiri wanakiri mukangoti moyo pa amayamba kubwera pachipatala amayamba kubwera pabedi wina akalira kumutu wina akalira pamatu wina akalira pakati ukangoti moyo wawachimwawo pa bedi imachita kuti hey chifukwa ndi last penalty imene amamenya Satana koda dzamenye ndani pakati pa Satana ndi Yesu penalty yosiriza siku lochoka njenakiri wanakiri ndiziwanda sawa alamaiti amasokosana mamiliyoni ulendo kwakagoneka kumanda kwa ufa kuyadi ya Satana imene ndiye kholo limene munalitumikira ndikufunsafunsa mukadzamwalira mudzagona pati 1 Mafumu 22 1 Mafumu verse 72
40. One Mafumu 22 verse 40. 1 Mafumu chapter 22 verse yake ni ya 40. Ndipo Ahabu anagona ndi makoo wake, ndiyo Ahazia mwana wake anakaa mfumu mbele wake. So bano musakanise kuti mapologalamu adzaima ndinachoka ine wina wasala pang'ono kutuluka kuchipembedzo cha Satana adzabwera m'malo mwanga. Palibe chimene chidzaime kuchoka kwanu kungofa ine asibambo 5 alicheni kulimbira naye ali 5 kwafuna kwa basi 5 azibambo 5 kwafuna ye azango sankawoka kuti akhaliwe pologalamu ya ukwati sizaima chifukwa cha kuchoka kwanda simamva pano anagona Ahabu panabweranda ndio mwerenge mavesi osata kutoka kumwamba muziona kuti akagona panapenda kusatenga cha kodi sikutokana mu tikuchadwana zonse ndi zinthu zotsala izi amaita mambo musasale ndi pamudala wa 150 kwacha kali yombesa chifundo mudzagona motani. Ambuye atithandize ndipo Ambuye athandize inu athandize inu ndikupaseni mtantanta popanda vesi. Yehoshafati anagona kwa makolo wake, Yoramu anagona kwa makolo wake. Tamvera ana mainda bambo Yehu anagona kumanda makolo wake, Ahazia anagona kumanda makolo wake, Yeroboamu anagona kumanda makolo wake, Hezekia anagona kumanda makolo wake, Manase anagona kumanda makolo wake, Uzia anagona kumanda makolo wake. Choncho wanse anagapuma kwa makolo wake. Kolo muguli tayari nilimane wasunga malo wanu ogona wamaliza. Yesu ndiye kolo losiriza limene lasunga malo wanu wamaliza wogona. Kodi mungalole kuti mubwererane naye mutampanga chipongwe chifukwa sasamalira mzimu wanu mungakhala okonzeka kubwererana naye? Kakwezani manja wanu tipemphere mwanjira hii kapena inayi ndaononga malo okagona ine, ndaononga malo okagona ine. Tasanga ni maso wolemekeseka mukhale inu chifukwa cha manja okwezedwa mundikonserepo gona ine mwakonserepo gona yawa mutachitira chifundo pamene masala pang'ono kundiyitana kuti ndikagone mmanja mwa makolo wanga ndikunena za inu Yesu ngati mmene anagonera anyamata pa chivumbulutso chapter number 6 verse number 9 amene Yohane adaona. Mundichitira chifundo, mundichitira chifundo, mwachitira chifundo, mwachitira chifundo mpaka tsiku limenelo. Amen.